Ladies and gentlemen, amayi ndi abambo, masabata atatu apitawa ndakumana ndi atsogoleri a Susan Buffett Foundation, yomwe mwini wake ndi Mr. Warren Buffett, katswiri wa ku America kumbali yopanga ma investment ndi ma business. Tsono nkanena kuti katswiri sikunena ukatswiri wa mkalasi chabe kapena ukatswiri wodziwa ndi kufotokoza mmene ma investment ndi ma business amayendera. Kutanthauza kuti ukatswiri pochita zinthuzo chifukwa sizoona kuti ukatswiri uzithera m'mabuku okha. Chifukwa akati uyu mkatswiri pa nkhani ya governance, chifukwa anazama nawo mabuku a governance, koma kumuyika ku governance institution kuti ayendetse chipwirikiti chokha ndiye kuti nzamabuku chabe. Kapena ukati uyu mkatswiri pa nkhani ya ndale, chifukwa anazama nawo mabuku a political science, koma kuti apite pa ground akapange ndalezo ukakakanika. Kapena ukati uyu mkatswiri pa nkhani ya economy kumpatsa mpando zosayenda. Sabata yamayi yomweyi ndikhalanso ndili kuno ku Blantyre graduation uko Malawi University of Business and Applied Sciences, ndipo chomwe chimandisangalatsa m'dzina limeli nkuti ndi mbali yolimbikitsa application, kapena kuti kugwiritsa ntchito zomwe aphunzira. Ndiye lero mtsiku la mtengo wapatali chifukwa mtsiku lotsegulira chionetsero cha ntchito zosiyanasiyana zomwe anthu a business akupanga, ntchito zomwe anthu a business akupindula nazo. Oti kwa ino achinyamata ku Malawi University of Business and Applied Sciences, musaphonyane tunchionetsero ichichi, chifukwa zonse zomwe mukuphunzira makalasi anu aja ma practitioner wake ndi amene ali kunowa, ndipo amenewa ndi amene angakuwuzeni ngati zomwe mukuphunzirazo zilidi zotheka pa ground. Tere ndithokoze ma exhibita wonse, chifukwa ubwino wake tungwa kuti akundunaku akonza kale tsiku musabata yomwe trade fair ikuchitikayi. Achinyamata amene muli maphunziro a za business mdzatapeko zeru kwa anthu amene akuchita ma business osiyanasiyana pano. Anthu a business ndi amene akuyenera kukhala patsogolo pakayendetsedwe ka chuma mdziko lino. Olo ife amene tikuyendetsa boma, ntchito yathu nkuwamvera anthu oyendetsa ma business
akamatiuza zimene akufuna kuti boma lichite kuti mabizinesi anyuwani aziyamba, mabizinesi akale azikula, komanso kuti mabizinesi akunja azikhazikitsidwa m'Malawi muno. Ntchito yathu sikumenyana ndi anthu amabizinesi ayi, koma kukhala nawo pansi nkukambirana nawo zomwe mabizinesi wawo akuyenera kuchita kuti asunge malamulo ndi zomwenso boma likuyenera kuchita kuti mabizinesi wawo achite bwino. Ntchito yathu nkukhala pansi ndi mabanki kuti tigwirizane nawo mapolisi omwe akuyenera kugwiritsa ntchito Amalawi kuti Amalawi ochita mabizinesi azipeza mpamba, chifukwa sizoona kuti mabanki tili nawo ochita bwinowa koma kopezera ngongole ya chikole chopepuka nkumangokhala kunifika okha yayi. Tena kondwera kuona mabanki tsopano akukhala ni gawo lakuti tithandize anthu amabizinesi ngakhale mabizinesi ang'onoang'ono. Ntchito yathu ngati boma nkuonetsetsa kuti Amalawi wofuna kuyamba mabizinesi akupeza ndalama zoyambira. N'chifukwa chake mzaka 4 zapitazi tapereka mpamba yoposa 300 billion kwacha kwa achinyamata ndi amayi omwe ayambitsa mabizinesi okwana 100,000, ndipo cholinga chathu nchoti mzaka 5 zikubwerazi tipereke mpamba yosachepera 1 trillion kwa achinyamata ndi azimayi. Ndipo takambirana kale ndi wa African Development Bank kuti atipatse ndalama zoti tigwiritse ntchito kusandutsa NIF kukhala banki yopereka mpamba kwa ino achinyamata ndi azimayi. Ulimi tikulimbikitsa ulimi wa business, osati ulimi ongothera mbale ayi. World Bank linalandira kale ndalama zosachepera 600 billion za Agicom zomwe ntchito yake nkukhazikitsa mabizinesi a ulimi. Ndipo misika yogulitsira katundu wa alimi athu tinayipezanso kale, ina ku China, ina ku India, ina ku Dubai, ina ku Europe, ina ku Africa konkuno. Ndi cholinga choti ulimi wathu zikhala bizinesi yotentha, zoti alimi aziberedwa ndi madobadoba otenga katundu pa mtengo ozizira nkukagulitsa mokweza, kuwasiya alimiwo akungosaukirabe zimenezo sindikufuna ayi. Ndipo ngati boma silikusekerera za mtundu umeneyo, anduna azachuma ku Mega Farm Unit pano tikunena pano alimi akudikira kulandira ndalama zotukulira mabizinesi yawo aulimi, koma akumauzidwa kuti ayi ndalama kulibe. Zimenezo ine sinofuna kumva ayi. Chifukwa ngati mlimi amene akufuna kuchita bizinesi ya ulimi wa minda ikuluikulu sakupatsidwa ndalama yopangira bizinesi imeneyo, ndiye kuti dziko lino likhala lopanda tsogolo. Ndipo za Malawi 2063 tingoyiwala, chifukwa investment for production zimene zikufunika. Ndiye
talumikizanani ndi anduna zaulimi muthamangire ku mega farm unit mupeze kuti vuto nchiyani kwenikweni. Ndikufuna ma mega farm achuluke mdziko muno, komanso ndikufuna pa mega farm iliyonse pakhale factory ya agro processing. Ndiye amene ndakupatsani udindo wopereka support kwa alimi kuti apange mabizinesi amenewa musatichedwetsere chitukuko. Sabata yathayi a World Bank ndi aja avomereza kuti mu January chaka chikubwerachi adzapereke ku boma langa ndalama zokwana $350 million yokhazikitsira mpatamanga power station, chifukwa nawonso aona kuti masomphenya awa oyika mafactory m'minda ikuluikuluyi ndi abwino, ndipo mafactorywo adzafunikanso magetsi okwanira monganso mmene tikufunira magetsi okwanira ku nkhani ya migodi. Ndiye zomwe tikambazi tunzoti zili kale m'mapologalamu, koma no ino amene ndakuyikani m'mipando thamangitsani zimenezi. Nkhani ndikukamba pano nyakuti mu sekta iliyonse tilimbikitse anthu a business powapatsa zomwe iwowo akunena kuti zikufunika kuti mabizinesi yawo ayende bwino. Mwachitsanzo, sabata yathayi ndawatuma olemekezeka Vitumbiko Mumba kuti athetse zoti maperimiti ogulitsira katundu kunja azisayinidwa m'maofesi. Ndi mmene mujaperekera umboni, chifukwa zimenezo zimachedwetsa anthu a business, ndipo iwowa apanga kale zimenezo kuti maperimiti amenewa aziperekedwera pa intaneti mu mphindi zochepa. Zikomo. Chimodzimodzinso ma one-stop border post amene ndakazikitsa omwe atetsa mchitidwe wa maboma akale aja omachedwetsa anthu a business pa border ncholinga choti aziwabera. Tathetsa zimenezi. Imeneyo ndiye ntchito ya boma. Osati zija za maboma akale ochedwetsa anthu a business ni maprocess amaofesi ngati kuti ali ku Basi depot kudikirira pa mzere kuti akwere nawo. Tiyeni anthu a business tiwayike patsogolo, chifukwa iwowa ndi amene atapangitse kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. N'chifukwa chakenso mu programu ya ngongole za ku International Monetary Fund atatiuza kuti tikapanda kuchepetsa kuyika ndalama mpologalamu ngati ya NIF, kapena tikapanda kugwetsanso ndalama yathu, kapena tikapanda kukweza mtengo wa magetsi ni mafuta ayimitsa, ndiye tidangogwirizana kuti imitsani kaye. Chifukwa sitingalole wina abwere nthawi zina nkandalama kananama nkumatiuza kuti ndalamayo cholinga chake nkuvula za anthu a business m'Malawi muno.
chifukwa kukweza mtengo wa magetsi ndiye kuti mwatiphera mabizinesi amasaluni, mabizinesi aometa tsitsi, mabizinesi onse amene amadalira magetsi. Ofuna kubweretsa ndalama kuno athandize kutukula mabizinesi osati kutiphera mabizinesi. Kuli bwino kupeza wena amene akumva zimene Amalawi akusauka nazo nkuthandiza aliyense atukuke. Ndiye ino aunduna wa zamalonda musatekeseke. Mungoonetsetsa kuti mupitirize kulumikizana ndi maunduna anzanu chifukwa mabizinesi amene akufunika chithandizo chanu ali m'masekita wonse wa mdziko muno. Ena ali ku tourism, ena ali ku mining, ena ali ku telecommunications, ena ali ku transport, ena ali ku education, ena ali ku construction, ena ali ku agriculture, ena ali ku security, ena ali ku sports, ena ali ku housing development. Ndiye kuti mukuyenera kulumikizana ndi maunduna oyang'anira madera onsewa kuti muonetsetse kuti wonse opanga mabizinesi madera ameneyo akulandira sapoti yokwanira komanso akutsatira malamulo. Kaya ndi malamulo a misonkho, kaya ndi malamulo a malipiro, kaya ndi malamulo a ukhondo, kaya ndi malamulo okhudzana ndi mitengo ya zinthu. Wonse amabizinesi tiye tiwapatse sapoti yokwanira kuti chuma cha Malawi chiyende bwino. Komanso Amalawi ndikupempheni kuti miyezi ikubwerayi tipange zinthu mwamtendere. Kuli zisankho tumsepite mbalamu, koma tisalole wina aperezerepo mwayi opangira ziwawa ndi cholinga choti awononge mabizinesi a mdziko muno. Sikuti mukapanga ziwawa mdziko muno ndiye kuti zisankhozo mwawina. Sikuti tikawononga mabizinesi awena ndiye kuti tawina zisankho. Owina zisankho tilipo kale. Ndikupempheni tiye tipange zinthu mwamtendere kuti titeteze mabizinesi athu chifukwa pa mathero a zisankho mabizinesi amenewa tidzawafunanso. Ndaona ndithu mabizinesi amene abwera kudzaonetsera katundu wawo ku trade fair ya chaka chino. Katundu wabwino kwa basi. Ndiye anthu amenewa ife tiwapatse sapoti kuti pobweranso kuno chaka chamawa tidzapeze kuti mabizinesi akula koposera pamenepa.
With these few remarks, I declare the 35th International Trade Fair officially open. God bless you. God bless Malawi. Zikomo kwambiri. Olemekezeka President, zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yabwino yomwe tinali nayo kuno kumene inu mwatsegulira chionetsero cha zamalonda cha namba 35 kuno ku Blantyre. Tathokoza kwambiri chifukwa cha mawu achilimbikitso amenewo akulimbikitsa mabizinesi athu ang'onoang'ono kuti apitirire kuchita bwino, kuti athandize pa chitukuko cha dziko. Patakali pano olemekezeka President, ndikupempheni tsopano kuti muyime mutitsogolere ku nyimbo ya fuko lathu.